Dievs saka, Слово говорит, nav neviena taisna. нет ни одного праведного. Neviena. Ни одного. Jūs dzirdat? Слышите? To saka Bībele. Это Nav говорит Библия. neviena. Visi ir grēkojuši. Нет Un никого. visi Все ir согрешили. atšķirti, atdalīti no И dievišķās все godības. лишены славы Божией. Vai ir jēga salīdzināt mani sevi ar kādu? И есть ли смысл мне сравнивать себя с кем-то? Ja visi ir grēkojuši, Если все согрешили, tad ar ko mēs mēramies? тогда чем мы меряемся? Mēs mēramies ar saviem darbiem. Мы меряемся своими делами. Kāds ir veiksmīgāks, У kādam кого-то kaut более kas vairāk ir, удачи, у kāds ir кого-то skaistāks. что-то больше, что-то красивее. Un mēs salīdzinām sevi, mēs domājam, o, И мы mēs esam maziņi. сравниваем себя и смотрим, ой, я такой маленький, Maziņie šmirģelīši. такой маленький. A viņu ir Ai, liela. tā. A mēs maziņi, a viņu А вы liela. маленький, а они Mēs большие. salīdzinām И мы pēc сравниваем. darbiem. Bet viss, kas mums ir, Но все, что у нас есть, viss, kas mums patiesībā ir, все, что у нас есть на самом деле, tas ir Jēzus. это Иисус Un viņa dotā žēlastība. и Его данная Un благодать viņa dotā taisnība. и данная им праведность. Es saku, o, bet es И ты sagrēkoju. говоришь, о, ну я согрешил, Tu vienalga taisnīgs. ты все равно праведен. Vai jā? Да, Jā. да, Jā, tu esi taisnīgs. в духе ты праведен. Kad tu esi kritis, tad runā sev šīs lietas. Когда ты падаешь, тогда говори себе эти вещи. Kā es drīkst runāt? Как я могу говорить? Tāpēc, ka Dievs to ir pateicis par tevi. Это сказал о тебе. Dievs to ir pasakījis par Он tevi. Ne это es. сказал о тебе, не я. Tā nav mana ideja. Это не моя Viņš ir идея. attaisnojis tevi. Он тебя Viņš ir оправдал. pateicis, ka tu esi Он taisnots сказал, Kristus что asinīs. ты оправдан Viņš to ir в izdarījis. Иисуса. Он это сказал. Amen. Un tev nav tiesības teikt par savu dzīvi kaut ko citu. Право говорить о себе что-то другое. Tu gribi būt brīvs no grēkiem? Ты хочешь быть свободен от Tu греха. gribi brīvs būt no Ты atkarībām? хочешь быть свободен от зависимости. Šī ir vēsts, kas tev atbrīvos. Это весть, которая тебя Kad tu pieņem savu освобождает. patiesību būtību, Что kāds ты tu принимаешь esi. свою истинную сущность, кто ты. Аминь. Mēs kā cilvēki, mēs lūkojamies, Мы, mēs как piesām, люди, notiesam cilvēkus смотрим, apkārt ap sevi. осуждаем людей вокруг. Dievs redz citādāk. Но Бог смотрит иначе. Viņš skatās citādāk. Он смотрит иначе. Jūs zināt, kāds stāsts bija. Знаете, был такой рассказ, история. Kāds brālis Один брат vakarā bija bārā, вчера iedzēries, был в vai баре, dzēries, nezinu, ko напился. viņš atnāca uz Не знаю, что он там dievkalpojumu. делал, но на следующий день пришел на Un kāds viņu служение. bija redzējis tur. И кто-то его видел там. Un viņš sēž un notiesā, viņš runā И par он viņu. сидит и осуждает этого брата. Liekos. Лицемер. Vakar Вчера es viņu redzēju. я видел Viņš его. bija bārā. И он был в баре. Viņš uzvedās ne tā, И kā он vajag. вел себя не так, как надо. Tagad viņš nāk te А теперь он пришел un здесь tēlo svēto. и изображает из себя святого. Halleluja! Аллилуйя. Liekulis! Лицемер. Nē, Нет. ziniet, kur viņš bija liekulis? Знаете, где он был лицемером? Vakar tajā bārā viņš bija Вчера в liekulis. том баре он был лицемером. Šodien šeit А сегодня здесь viņš ir tas, kas viņš ir patiesībā. он тот, кем он является на самом деле. Un tas ir tas, ko Bībele saka И это mums. то, что Библия говорит нам. Netopiet šajā pasaulē līdzīgi, Не bet уподобляйтесь этому pārvērtieties, миру. atjaunodamies savā Преображайтесь, prātā. обновляя свой разум. Ko mums prātā vajag saprast? Lai jūs pareizi saprastu Dieva gribu. Правильно поняли волю Божью. Lai jūs saprastu pareizi Dieva gribu. Ko Dievs vēlas mūsu dzīvēs? Ko viņš ir izdarījis? Ko viņš vispār grib no mums? Что он вообще хочет от нас? O, viņš grib vienkārši, lai mēs nākam katru svētdienu, sēžam, pieceļamies, paslavējam un ejam mājās, atkal cepam pankūks, lamājamies, strīdamies, nodzīvojam svētdienu šitā, un atkal svētdienu uz dievkalpojumu. Halleluja! Воскресенье опять в церковь. Sludinātājs sludina par brīvību. Mēs tam, nē, mēs neesam tādi, mēs esam sliktie. Мы говорим, нет, мы не такие. мы Labi, ka плохие. jūs esiet, mēs esam, jūs labie, mēs sliktie. Хорошие, а мы плохие.
Kalpotāji domā, ak, Dievs, labi, viņi nezina, kādi mēs esam. Думают, о, хорошо, что они не знают, какие мы. Un mēs dzīvojam tā kā И мы живем как kaut kādā ilūzijās. в какой-то Jūs иллюзии. zināt, kalpotāji arī problēmas ir. Вы знаете, у служителей тоже Viņiem есть ir viņi ir проблемы. tādi paši cilvēki. Они такие же люди, Tādi, kādi jūs. как и вы. Tikpat svaidīti. Настолько помазаны. Tas pats Jēzus dzīvo Тот jūsos. же Иисус живет в вас. Halleluja! Ne mazāks, ne lielāks, tāds Ни pats. меньше, ни больше. Visiem ir Такой problēmas. же. У всех есть проблемы. Visiem! У всех. Arī man jāpieceļas un jāzem prom ir slimības И un мне sāpes. надо подниматься и прогонять и боль, и болезнь. Pavēlēt, lai viņas iet prom no manas И dzīves. повелевать, чтобы они уходили из моей жизни. Tāpēc, ka viņiem nav tiesības būt Потому šeit. что у них нет права быть здесь. Viņi atnāk, viņi sāk sāpēt. Они приходят и начинают болеть. Es saku, tā, tu pagaidi, ko tu... Nē! И я говорю, ну подожди. Ej prom, Jēzus Kristus vārdā. Es viņai saku, ej prom! Я говорю, уходи. Jā, tu tik jocīgs, tu runā Да, ты sāpēm, такой jā? странный, ты говоришь с болью. Jā. Да? Es runāju to, ko Dievvārds saka. Я говорю то, что говорит Слово. Es ņemu to vārdu, ko Kristus man ir dāvinājis. Я беру ту власть, которую даровал Un мне ziniet, Бог. kas mums dod šo vārdu? И знаете, кто дает нам эту власть? O, atnāks lielais svaidītājs, О, uzliks ķepu придет virsū. один, помазанный, возложит свою Un руку. tad es iešu darīšu. И вот тогда я пойду. Nokritīs lielais dievmaiss pār mani. Упадет огромный мешок на меня. Dievmaiss, dievmaiss. Божий мешок. Nevis parastais, Не просто dievmaiss. мешок, а Божий мешок. Noputēs viss. Пыль вокруг. Visi redzēs. И все увидят. Visi teiks. И все скажут, Viņš ir svaidītājs. он помазанный. Un viņš ies. И он пойдет. Viņš ies. И он pойдет. Alaid. Пусть Vainās. Un отойди. viņš ies. Он Вот пойдет так. и скажет. Podā ūdens nolaidies. Jā, vai. Atkorķējies vaļā, nedambējies tiek, jā, vai kaut ko vēl. Иди, вода, уходи, Un не cilvēki ieraudzīs, ka засоряйся. viņš atdambējās. И люди увидят, что Labi, засор es прошел хорошо. atceros. Я Vai ventu посмотрю. pāršķirs plušām. Lielais dievmaiss. Огромный Божий мешок. Par vēlu. Слишком поздно. Tu jau esi svaidīts. Ты уже помазан. Tu esi pilns dzīvības. Ты уже полон жизни. Tev ir jāatjauno domāšanas. Ziniet, tur Bībelē sacīts, kad tiek runāts par atjaunošanu, par domāšanu. Tur ir teikts, lai mēs pareizi saprast Dievu О gribu. обновлении разума, что нам надо правильно познать волю Un tur ir Божью. teikts, И там to, сказано, kas ir labs, то, tīkams un что pilnīgs. благое, угодное и Labs, совершенное, tīkams un pilnīgs. благое, угодное Labs, и tīkams un совершенное, pilnīgs. благое, Dieva grib priekš tavas угодное и dzīves ir совершенное. laba, tīkama un pilnīga. Halleluja! Amen! Labs, tīkams un pilnīgs. Благое, угодное Tas и ir tas, ko Dievs совершенное. vēlas darīt mūsu Это dzīvēs. то, что Viņš Бог vēlas хочет radīt делать в labas нашей lietas. жизни. Он Halleluja! хочет делать хорошие Un viņš вещи. klauvē pie mums. Viņš Он grib nākt стучит mūsu dzīvēs. к нам. Mūsu Он iztēles хочет var войти в domāt нашу жизнь. pavisam kaut ko citu. А наше воображение, наше представление могут показывать что-то другое. Tas tā nevar notikt. Этого так не Tas tā может nevar būt. Atcerieties, произойти. ka Bībelē Такого не bija, может быть. kad bija Помните, как bats. в Библии, когда был голод, Un pravietis teica, ka пророк šodien сказал, viss izmainīsies. что сегодня все изменится. Atkal būs normāls cenas, viss būs Сегодня опять kārtībā, viss будут būs нормальные brīnišķīgi. цены, Viņš все будет pravietoja. прекрасно и хорошо. Он пророчествовал. Un tas virsnieks pateica, И начальник ja сказал, pat Dievs atvērs savus что debesis, даже если Бог откроет небеса, tas nevar notikt. этого не может Viņš teica, tu произойти. to redzēsi, bet tu И пророк nevarēsi. сказал, ты это увидишь, но не вкусишь от этого. Kāpēc viņš nebaudīs tos? И почему он не насладится этим? Viņš tajā virzienā iet. Он идет в том направлении. Viņš iet tajā virzienā. Jūs Un esat ir dzirdējuši, ka tas Bībelē tomēr. sacīts, ka mūsu Ir Bībelī lupas, skazana. mēle ir kā stūre. В Библии сказано, что наш язык как руль, Jā, ka viņš stūrē mūsu dzīvi. что он направляет нашу жизнь. Kur tad nu mēs stūrējam? И куда мы рулим? Amen. Mēs varam aizstūrēt. Мы можем направиться. Citreiz, ziniet, ir, ka Dievs, И Dievam знаете, ir иногда бывает, neteiksim, ka tā, ka jāpieliek sargs pie manas mutes. что не то, чтобы Богу надо поставить стража у моих уст, Bet tad, kad tu saproti, ka но когда ты понимаешь, dzīve un nāve stāv mutes varā. что жизнь и смерть во власти языка, Ne tikai manā dzīvē, bet arī не только в моей жизни, kam tu to sludini, kam но tu и для saki. тех, кому ты проповедуешь, Es
Mēs sludinājām par Dāvidu. Я недавно проповедовала о Давиде. Un tad, kad bija Goliāts, И когда был Голиаф, visa Izraēla tauta bija noplakusi. весь израильский народ А с- паник, Jā, ar Saulu ieskaitot. и включая Саула. Visi Все. bija pilnīgi noliekuši. Viņi baidījās. Были Viņi, они kad были ieraudzīja в страхе. Goliātu, viņi ieraudzīja, ko Когда Goliāts они darīja. видели Viņus Goliāfa, pārņem šausmas, pārņem visu. их отдал Viss страх. Izraels bija. И весь Израиль был таким. Un atnāca viens И пришел один puisītis, мальчик, zēns, мальчик, viens. один. Un viņš pateica И он Saulam, сказал Саулу, lai neviena vīra drosme nenoplok Goliāta dēļ. чтобы Smielis. Viņu не šlāpē. потеряли смелость Я. ради этого, из-за этого Голиафа. Jā, es viņu nositīšu. Я убью его. Tad, kad tu skaties, kāds viņš tur И izgāja когда ты pociņu, смотришь, каким он вышел, Goliāta bruņas ir у iedomājies. Голиафа броня, представляешь? Un viņš, tas tā kā pret tanku ar mopēdu brauc. Это как на mopеде против танка выехать. Es viņu uzvarēšu. Я сейчас Ak, выиграю. dienības. О, боже мой. Ar tu tanks tur. А там танк. Brauc uz pēriņu, no А nekā. ты едешь на mopеде. Tu liekas, И izbeidz, кажется, izbeidz. перестань. Paņem vismaz, nezinu, kaut ko tur. Kasku uzvelc galvā, jā, Надень хотя бы saules. шлем на себя. Nē, tā ir to Саул pieredze. Es сказал. esmu pieredzējis ar riteni braukt. Нет, нет, я привык так все время ехать. Jā, nu labi. Bet Dāvids teica, lai nenoplok drosmi. No, Viens Davids cilvēks сказал, spēj да не pacelt потеряю visu Izraēlu tautu. смелость. Spēj pateikt, lai neviens У него была neiedomājas, смелость сказать, чтобы не потеряли, lai neviens nedomā pazaudēt drosmi. чтобы не потеряли эту смелость. Un es domāju, Никто. kas Dāvids veidoja citādi, kāpēc Dāvids bija citādāks И nekā почему, citi? я думаю, Давид был другим, не таким, как все? Tāpēc, ka viņam bija Dieva gars, Потому что у него был Дух viņam Божий. bija svētais gars, У него был Дух un arī Божий. tevī dzīvo svētais И gars. на тебя живет Дух Божий. Bībele saka, mūsu sirdīs izliet Dieva mīlestību, И caur svēto написано, garu, kas что mums в ir наши dots. сердца излита любовь Божия через Духа Святого. Mūsu sirdis spēj dzirdēt no И Dieva. наши Mūsu сердца sirdis spēj способны pieņemt no Dieva. слышать Kad от tu Бога, способны kad tu принять от Бога. pievērs savu ausi viņam, Когда ты свое ухо обращаешь к savā Нему, sirdī. в своем Tev nevajag сердце, nekur augstu skatīties, тебе lausties не надо cauri смотреть mūriem, куда-то lausties наверх, melnajam kaklu vākiem cauri, проламываться lai tā через kunga стены. gars nonāk. И да спустится Дух Божий. Ziniet, bieži vien ticīgie tā dara. Иногда Viņi так slavē to делают kungu верующие. un Они gaida, kad славят viņš nāks. Бога. Slavēsim Dievu! И ждут, что Он Halleluja! придет. Lēkāsim, Будем прославлять slavēsim, Бога, priecāsimies. славим Kāpēc? Бога, Mums ликовать. ideja ir, Зачем? ka mēs Потому что у нас есть slavēsim. идея. Когда мы будем Tad tas славить, kungs nonāks. тогда Господь придет Varenā veidā! могущественным образом. Skaļāk, skaļāk! Un ziniet, ko tas man И atgādina? знаете, Bieži что vien мне tā это kā напоминает? Bāla pravieši. Это как пророки Вала. Viņš staigāja, bļāv, rīti, sāk tur vēl kaut ko Кричали darīt. и резали себя. Viņi centās ar savām darbībām kaut kādā veidā novilkt savu Dievu lejā. Притащить своего Бога сюда. Tu gribi teikt, ka tas nav pareizi? Ты Jā, es хочешь gribu teikt, ka сказать, tas что nav это pareizi. неправильно? Да, я хочу сказать, что это неправильно. Kāpēc tu tā domā, А ka tas почему nav ты так pareizi? думаешь? Tāpēc, ka svētais gars dzīvo tevī. Потому что Дух Святой живет в тебе. Dievs nemāja ar rokām celtos Бог не tīklos. живет в рукотворных храмах. Viņš dzīvo tevī. Он живет в тебе. A kā tad viņš atnāk А un как, klātbūtni? а как же тогда Он приходит, и Его присутствие? Tu viņu laid ārā. Ты Его выпускаешь, высвобождаешь. Tu viņu atbrīvo. Ты Его освобождаешь. Tu esi tas, kas tu atbrīvo. Ты тот, кто высвобождает это. Kā tad es viņu varu atbrīvot? Viņš taču ir Как это brīvs. освободить? Он же и так Viņš ir свободен. Dievs, viņš dara, ko viņš Он grib. же Бог и делает, что хочет. Jā, viņš Да, ir Dievs. да, Он Бог. Bet ziniet, ar ko viņš ir ierobežojis Вы sevi? знаете, чем Он ограничил себя? Ar savu vārdu. Своим словом. Viņš ir augstāk pat par sevi nolicis savu Выше vārdu. себя поставил свое слово. Un tāpēc šajā ziņā Dievs ir ierobežojis. И в этом смысле Бог ограничен.
Un viņš ir pateicis, И он сказал, es dzīvoju tevī. я живу в тебе. Un Jēzus teica, Иисус сказал, no viņa miesām из их чрева plūdīs потекут реки. dzīvā ūdensrāva. Redziet, jūs visi zināt šīs Вы raksturvietas. все знаете это место. No kā plūdīs? Откуда потекут? No miesām, vēl citos tulkojumus teikts, no iekšienes, Нашего чрева. bet no tavas būtības, no tevis tecēs ārā šis dzīvā Dieva gars. Тебя потекут. Dzīvā ūdens strāvas tecēs ārā no. Живые потоки потекут из... Kā tad viņus iztecināt ārā? А как их Kā viņus высечь наружу? iztecināt ārā? Как их высечь наружу? Lēkāt, kratīties, skraidīt kā? Как? Atkal ar darbiem? Опять делами? Nē, Нет. ar Dievu vārdu patiesību. Истиной Слова To, ko Божьего. Dieva vārds saka. То, что Слово говорит. Pieņemot patiesību un izsakot šo Принимая patiesību, истину и высказывая эту истину, tu laid ārā dzīvības garu. ты выпускаешь живого духа. Kāpēc? Tāpēc, ka И viņa почему? vārdi ir gars un Потому dzīvība. что его слова – это Viņa vārdi ir gars un dzīvība. его слова – это дух и жизнь. Tieši tādā veidā tu laid Именно ārā šīs таким lietas. образом ты это выпускаешь. Un tieši tāpat arī tas notiek slavēšanas laikā. И именно так это и происходит во время прославления. Amen. Mēs radām šo te. Мы это создаем. Ne tikai kalpotāji. Не только служители. Nav vajadzīga pat mūzika. Не нужна даже Ja mēs музыка. saprotam šo Если principu, мы понимаем этот принцип, viens cilvēks var stāvēt tur один человек может стоять un там. teikt, halleluja! Аллилуйя! Jēzus ir šodien mūsu vidū. Иисус среди нас Tāpēc, ka сегодня. stāv rakstīts, Потому что ka divi vai написано, trīs, где двое или трое, tur viņš ir mūsu vidū. там Он среди нас. Halleluja! Аллилуйя! Viņš ir tas, kas ir atbrīvojis mūs un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. И так далее, и так далее. Dievs ir uzticīgs. Бог верен, Ienaidnieks ir melis. а враг Tādā veidā лжец. tu laid ārā. Katrs no mums, Таким brāļi un образом māsas. ты это высвобождаешь. Каждый из нас, братья и сестры. Lūk, un tagad, ja tu savā dvēselē jūties, Если ты в своей душе чувствуешь, un mēs bieži vien и jūtamies, мы часто чувствуем, tad mēs sakam, и тогда мы говорим, nu šodien tā diena ir. ну сегодня такой день. Es tā ar pusi spēku slavēšu vai vienalga, vai Я es сегодня jūtos tā, ka es такой negribu силой slavēt. славлю, я себя так чувствую. Vai bieži vien tu jūties, ka tu И иногда ты esi чувствуешь sastrīdējies darbā vai, себя, что я с кем-то поссорился на vai работе uz kaķi uzbļāvis и tur vēl un накричал на zināt ko. кота Jā, vai uz sunu или на uzbļāvis, jā. собаку наорал. Nenocietot. Vajadzēja pateikt, kurš šo? Es Не pateicu, сказать, kurš šo? Надо было сказать тихо, а я сказала тихо. Эх, Visu. Jā, Всё. slavēšanu. И теперь прославление. Slavēsim to kungu! Будем прославлять Господа. Jā, jā. Да, Bet kaķītis, katam там мой кот. Jā. Bet ja tu zini Dieva Но patiesību, если ты знаешь истину Слова, ja tu zini, kas tu esi, если ты знаешь, кто ты, tad tu neskatīsies uz jūtām, тогда ты не будешь смотреть на чувства. tu neskatīsies uz to, Ты не kā tu будешь jūties смотреть tagad на šā то, brīdī, bet tu Как ты sāksi себя чувствуешь в rīkoties этот момент? tā, kā Но ты Dievvārds начнешь saka. действовать так, как говорит Слово. Un tev vairs nevajag neko. И тебе Tev больше не nevajag надо nekādus ничего. citus apstākļus Тебе vai не нужны argumentus vai... другие обстоятельства или аргументы. Ai, jā. Эх, Vat, ka būt šodien vat šitā, te Вот vat tā было бы tikai būt, сегодня vai ne? так, Jā, вот тогда было. vat, ja sakrist šitie apstākļi Вот un tas un tas un tas. совпали ситуации, так, это, и... Un cik mēs bieži sakam, И как часто мы un говорим, tāpēc, ka nav tas un tas un tas. потому что нету вот этого и этого. Ai, tāpēc tas dievkalpojums ir. Поэтому это служение. Un kurš to pasaka? А кто это Kurš tam сказал? tic? Кто в это верит? Vai to Dievvārds saka? Это слово говорит. Saprotiet, cik tas ir viegli atrasties Понимаете, tajā. насколько это легко находиться в этом? Cik ir viegli stāties pretī, ko Dieva gars grib darīt. Как легко противостоять тому, что хочет Дух Божий делать.
Nav nekāda šķiet, nav nekāda Нет apstākļa, никаких nav nekāds препятствий, iemesls, никаких nav nekas обстоятельств, virs причин, zemes. нет ничего Iedomājieties, на Bībele земле. saka, nav nekas, Представляете, kas Библия mūs говорит, spētu šķirt no Kristus что mīlestības. ничего Pasaka, не может nekas! отделить нас от Halleluja! Nekas! Ничего. Nekāds apstākļus, tur pat teiks, nekāda radīta lieta, nekas! Ничто Mūs nespēj šķirt no не Kristus может mīlestības. отлучить нас от любви Божьей. Viņi visu laiku ir šeit. Она все время Viņi ir здесь. viņi ir tavā garā. Она все время в твоем духе. Un tavs gars nekad И neizmainīsies. твой дух никогда не изменится. Viņš ir iekonservēts Он svētajā как garā. законсервирован в Духе Святом. Viņš nevar sagrēkot. Он не может согрешить. Viņš nevar. Он не может. Viņš ir taisns, Un pravеден. šķīsts, svēts. Святой, очищенный. Dieva gars ir viņu piepildījis. Его наполнил Дух Божий. Un tas viss dzīvo tevī. И это все живет в Un тебе. Dievs saka, И Бог говорит, es esmu ielicis tevi. я это вложил в Un es to тебя. atklāšu tev. И я это открою Es тебе. runāšu tev И šīs я буду lietas. говорить тебе Es эти gribu, lai tu вещи. piecelies. Я хочу, чтобы Es ты gribu, lai tu поднялся. zinātu, Я kas tu хочу, чтобы esi. ты знал, Es кто zinu, es ты. gribu, lai tu zinātu, Я ko хочу, es esmu чтобы ты izdarījis знал, priekš tevis. что я Un lai tev сделал būtu для drosme тебя, чтобы noticēt. у тебя была смелость поверить. Amen. Аминь. Halleluja. Аллилуйя. И послушайте. Varbūt tomēr jāpasaka to, ko es gribēju sludināt. Divos Еще vārdos. надо в двух словах сказать то, что я хотела проповедовать. Tu esi svētīts. Ты благословлен. Halleluja. Es esmu svētīts. Я благословлен. Paldies jums. Спасибо Богу. Un paldies Dievam. Amen. Спасибо Богу. Halleluja. Šodien es vēlējos А runāt no сегодня я хотел говорить Jāņa evaņģēlijas от 15. Евангелия nodaļas. от Иоанна 15 глава. Tas, ko Aigars lasīja par Это то, draugu. что Айгар читал Jā. из семени. Bet ne par to es gribēju Nu, lasīt jāpēc. no 15. nodaļas. Mēs tur ir daudz brīnišķīgas Там lietas много mājās, прекрасных palasīsiet. вещей, почитайте дома. Bet ātri es ņemšu, lai galveno Но izvilku, я ko es, быстро mans возьму, domas, ko es vēlējos чтобы pateikt. высказать ту мысль, которую я хотела сказать. Un 5. pantiņš. И 5 стих. Un šeit ir rakstīts. И тут написано, Jēzus saka, Иисус говорит, es esmu vīnakoks, jūs tie zari. я есть лоза, а вы ветви. Kas manī paliek un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs nenieka nespējat darīt. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Amen. Un tas, uz ko es gribēju likt uzsvaru И то, šodien, на что я хочу поставить ударение сегодня, mēs esam zari. мы ветви. Mēs esam zari, Мы ветви, kas ir piepotēti pie Jēzus. которых Pie viņa, привили к Иисусу, pie viņa dzīvības. к Его Viņš жизни. ir vīna koks. Un Viņš ir lozā. galvenais dzīvības nesātājs. Он тот, кто Viņš ir несет tas, kas nes жизнь, dzīvi. главный. Amen. Тот, Un кто viņš saka, несет mēs жизнь. esam zari. Ветви. Mēs esam zari. Мы ветви. Jēzus nosauc mūs par zariem. Иисус назвал нас ветвями. Kas ir zaru galvenā funkcija? А какая главная функция ветки? Nē. Būt klāt. Nu jā, ok, labi. Tas Jā, arī хорошо. augļi. Это тоже важно. Principā zari nenes Плоды. augļus. В принципе, ветви не несут плод. Nu, viņi tur, viņi parāda, viņi Они karājas tie augļi держат tur. эти плоды. Mēs varam redzēt держатся на ветке. augļus uz zariem, bet Мы zars, можем visu, ko zars izdara, Видеть плоды на ветке. Но что делает? visu, ko izdara zars, Все, что делает ветвь, ļauj sulai tecēt позволяет течь этому соку, un dzīvībai tecēt. течь этой жизни. Zaram У ветки ir jābūt pie koka, она должна быть у ствола, nedrīkst būt aizprostojums viņam, vai ne? не должно быть никакого препятствия. Nu, Kristīna citreiz nogriež kaut kādu Кристина zarīgu dačiks, иногда обрезает какие-то ветки, un tur lapas sāk pa jaunam augt. и там начинает что-то заново расти. Jā, es tos koku, tos principus, lai Jā, man es uzvārds ir principi dārznieks, es no tās lietas не esmu знаю. tālu prom. Jā. Bet jebkurā gadījumā Но в любом случае, zars ветка,
Caur viņu plūst tikai Через suni. нее просто течет сок, Dzīvība. жизнь. Un Jēzus teica, jūs esat Иисус zari. сказал, вы ветки, Jūs ветви, esat zari. вы ветви. Amen. Tie nav. Saprotiet, Jēzus saka, es esmu vīna koks. Иисус сказал, я лоза. Tātad visas tās funkcijas, visas tās lietas Visi atrodas tie vīna kokā. funkcija Arī šie augļi, naходятся viss, в этой tas viss atrodas лозе. vīna Это всё kokā находится iekšā. в Tas ir нем. vīna koka augļi. Tur Потому augsts что vīnogas это, izaugs, amen? Плоды этой лозы. Ja tu nogriezīs vienu zaru, vīnkoks Если nemainīs ты savu отрежешь būtību. какую-то ветвь, то сама лоза не изменит своего Vai ne? существования. Vīnkoks ir kā vīnkoks. Viss tajā ir ielicis iekšā. vai Лоза, ne? в ней есть все это. Ko es gribu teikt par И to? что я хочу сказать? Ka tie augļi, tie nav mūsu augļi. Что эти плоды это не наши Tie nav плоды. zara augļi. Это не плоды ветви. Tie ir vīna koka augļi. Это плоды лозы. Ko zars ir izdarījis? Zars ir И что vienkārši сделала bijis ветвь? par zaru. Она просто была ветвью. Zars ir bijis par zaru. Ветвь была ветвью. Zars ir bijis piepotāts, piekonektēts klāt, Ее присоединили к этой лозе. un viņš ir ļaus dzīvībai plūst. И эта ветвь позволяла течь этой жизни. Un tāpēc, ka vīnkokam ir vīnogs, tas И rada так šos как augļus. лоза, у нее есть этот виноград, поэтому появляется урожай. Ok. Nākošais. Следующее. 15.7. 15:7. Labi, to mēs saliksim visu kopā. Ja jūs paliekat manī, un mani vārdi paliek jūsos, jūs varēsiet lūgt, ko gribat, tas jums notiks. Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Skatieties. И посмотрите, Jautājums ir, вопрос. Jēzus tur runā par šo zaru. Viņš saka, ja Иисус говорит о tas ветви. zars nepaliek manī, viņš kā zars nokalst, Что если izmetams laukā un tā ветвь tālāk, не tā приносит плода, она tālāk. сухая, ее выбрасывают. Es gribu šo jautājumu tev par to, lai mēs nedomātu par to. Jēzus runāja to Izraēla tautai. Иисус говорил это израильскому Viņš runāja to народу. ebrejiem. Он говорил о евреях. Jēzus viņu tiešām atstūma И Izraēla tautu. действительно отвергли израильский народ. Un tieši tāpēc Jēzus runāja par šo nokalšanu, par И šo te, поэтому Иисус par говорит jaunās об derības этом ticīgajiem. засыхании. Bībele saka, jūs visi, kas esat Верующих kristīti Нового Jēzus Завета Kristus vārdā, написано, jūs кто esat крещенный tērpušies Духом Kristu. Вы облеченные в Иисуса Христа. Jūs esat ietērpti Вы Kristu. облечены в Иисуса Христа. Jūs esat piepotēti. Вы привиты. Jūs esat tur, Вы Jēzu там, Kristu. в Иисусе Христе. Amen? Ja mēs tā skatāmies. Если мы так смотрим, Tad tu esi piepotēts. значит, ты привит. Tu esi viņā. Ты в нем. Tu esi klāt pie šīs dzīvības. Ты Tu tic, ka Jēzus ir tavs этой kungs. жизни. Ты веришь, что Иисус Tic, ka твой viņš ir Господь. glābējs. Ты Amen? веришь, что Он Nu, твой ka šo te Спаситель. lietu tu esi И вот piepotēts это pie вещь, viņa. ты привит к Нему. Tu esi viņējais. Ты Его. Tu esi viņa bērns. Ты Его дитя. Bet tagad paskaties, jautājums ir šeit par И to. посмотри, вопрос тут о том, Jēzus saka, Иисус сказал, tātad runa mums ir svarīgi redzēt augļus, vai ne? Tu gribi augļus redzēt? важно видеть плоды. Ты же Un arī хочешь katrs grib видеть redzēt плоды. Dievu augļus. Мы все хотим видеть Paskaties, Божьи Jēzus saka, плоды. ja И тут jūs он говорит, paliekat manī, un Если mani вы будете vārdi во мне, paliek jūsos, и слова мои вас прибудут, nu šeit mēs varam redzēt augļus. Jūs тут varēsiet мы можем lūgt, ko видеть gribat, tas плоды. jums notiks. то чего не пожелаете, просите, Notiks. и будет вам. Augurs. Будет вам. Будет этот плод. Amen. Un redziet, to nav jautājums par to, ka Un mēs вопрос paliekam не в том. Mēs esam Jēzu Kristu. Мы уже в Иисусе Христе. Jautājums ir par šo, И вопрос vai о Jēzus том, vārdi paliek manī. остаются ли слова Иисуса во мне? Vai Jēzus vārdi paliek manī? Остаются ли слова Иисуса во мне? Ko es nozīmē, ko es domāju ar to paliek И что manī? я думаю об этом оставаться Tas bija во tieši tas, мне? ko mēs runājam pirms tam Это pieskārāmies šeit. то, к чему мы коснулись до этого. Mēs savā dvēselē sev Мы varam в nosaukt своей par, душе можем назвать себя nu, ne par zaru, bet par armatūru, pieņemsim. не веткой, это арматурой, Vai, nu, kaut kāds stiens, ну, какая-то проволока. trūba, es būšu trūba, Я буду трубкой. lai vairāk tek.
что больше текло. Lielāka. 200 pēc kaut kāda, ja? 20-я. Māc iekšā kokā, lai tā. Как поставил в дерево, пусть течет. Bet tas nav tas, ko Jēzus saka. Но это не то, что Иисус говорит о нас. Viņš saka, vai tu sevi identitē par zaru? Чтобы ты себя идентифицировал как ветвь. Jo viņš man nosauc par zaru. Потому что Он назвал меня ветвью. Tad es varu nosaukt sevi par jebko citu. А я могу назвать себя чем угодно. Bet viņš savā vārdā ir Он pasacījis в своей условии сказал kaut ko par mums. что-то о нас. Viņš ir pasacījis. Он Lūk, сказал. dzīvības jautājums. И вот вопрос Vai жизни. es sevi Я identificēju себя идентифицирую. ar to, Идентифицирую. jā, ar to, С тем, ko Jēzus saka par mani. что Иисус говорит обо мне. Tad, kad es sāku to darīt, И когда я начинаю это kad делать, es sāku to apliecināt, когда я pieņemt, начинаю runāt šīs lietas, исповедовать, принимать это, говорить эти вещи, tas ir tā, šī dzīvība sāk plūst caur mani. то вот эта жизнь начинает течь через меня. Nu, šis ir tā teorija vairāk, vai Это ne? такая, как теория. Teorija. Bet Dievs vēlas, Но Бог желает, lai mūsu dzīvēs būtu šīs te lietas. чтобы в нашей жизни были эти вещи. Iedomājieties, viņš saka, Представляете, Он говорит, kāpēc šis princips strādā? почему работает этот принцип? Es jums izlasīšu atkal no šīs pašas Я 15. прочитаю вам Jāņa 15, 3. pantiņš. Иоанна 15, 3 стих. Jēzus saka Иисус говорит, par viņš saka mācekļiem. Он говорит Jūs ученикам, jau esat tīri to vārdu dēļ. Viņš runā par to, ka tēvs tīra, Он iztīra, говорил о atpūsties. том, что Отец вычищает все. Viņš saka, jūs esat tīri, kā tēvs tīra tev? Вы уже очищены. Kā tēvs tīra tev? Как тебя Отец Caur очищает? vārdu. Через Amen. Слово. Halleluja. Tu gribi tīrību savā dzīvē? Tu jūties notraipījies savā dzīvē? Ты чувствуешь себя запятнанным? Ej pie Dieva vārda. Иди Lasi к Слову Dievu Божьему, vārdu. читай Ēd viņu. Слово. Pieņem viņu. Принимай Piepildi ar его. viņu savu dvēseli. Наполняй Amen. свою душу. Halleluja. Tas ir jauks laiks. Brīnišķīgs laiks. Прекрасное время, Amen. замечательное время. Amen. Un viņš saka, jūs esat tīri to vārdu dēļ, ko es esmu uz jums runājis. Вы Redziet, kas уже iztīra. очищены через Redziet, Слово, kas tev которое я attīra. проповедовал вам. Видишь, что тебя чистит? Nevis vienkārši, ka runā vārdus. Не просто, когда говорят Слово. Kāda jēga runāt vārdus, ja tu nedzirdi viņus, vai ne? Какой смысл говорить Слово, если ты его не слышишь? Vai ne? Tev var vārds, kurš tu dzirdi. Но Слово, которое ты слышишь. Tāpēc sludinātājiem ir jāpacenšas, lai cilvēki saprastu to, И ko viņš поэтому sludina. проповедникам надо постараться, чтобы люди поняли, о чем они Nav говорят. tā vienkārši tik las un, Не так просто читаешь, nu, saprotiet paši. но понимаете сами. Es atceros vienu situāciju, viens Я cilvēks помню, teica, viņš одна teica, ситуация была, человек сказал, viņš izlasa man rakstvietu, vienu rakstvietu. он прочитал мне слово, одно Nomet man tā kā местописание, bļodu priekšā, es saku, и кинул как тарелку передо es мной. saku, nu, un, И я говорю, и ko tu gribi man ar to pateikt? что ты хочешь мне этим сказать? Izraujot rakstvietu no konteksta Nu, laukā, vai vienkārši выйти gribot вот man просто nosodīt vai kaut kādā слово veidā, ja? Из контекста и желая просто осудить Сейчас, меня смотрите. таким образом. Es nezinu, И человек говорит, я не знаю. es tev izlasīju, Я reku тебе vienkārši прочитал это, tiec pats galā. сам разбирайся. Ok, Я говорю, labs хорошо, sludinātājs, vai ne? хороший Tādā проповедник. veidā. Nē. Нет, нет, нет. Jūs zināt to Знаете, vārdu, ko cilvēki nesaprot, То слово, которое человек не понимает, to nāk un nozog sātāns uzreiz. его приходит и ворует дьявол. Tad tas rakstīts Bībelē. Так это написано в Bet to слове. vārdu, kur tu saproti, Но то слово, которое ты понимаешь, viņš vairs nekad nevar tikt apzakts. Tev его nevar tikt уже nozagts. невозможно украсть. Ja tikai vienu vārdu nozog to, ko tu nesaproti. Можно украсть только то слово, которое ты не понимаешь. Tāpēc Dievvvārds ir individuāla lasīšana. И поэтому Individuāls Слово process. Божье это Individuāla lieta, ko tu индивидуальный процесс, saproti. индивидуальное чтение, когда ты его понимаешь. Tu nevar domāt tā, viņš jau saprot, pieņemsim, līderi saprot, Ты halleluja, думаешь, viss мой kārtībā. лидер понимает это слово, значит все в порядке. Kristietība tā ir tavas attiecības ar Dievu. Христианство Tā ir это твое tava отношение с saprašana, Богом. tava Это skaidrība. твое Tā ir tava понимание, dzīve. твоя Amen. Dievs vēlas būt nevis pie tevis жизнь. tikai dievkalpojumos. И Бог не хочет быть с тобой только во время служения. Viņš vēlas būt pie tevis katru brīdi. Он хочет быть с тобой каждый Viņš ir pie tevis день. katru brīdi. Viņš vēlas, lai tu apzinājies to, ka viņš ir līdzās tev. Мог понять, что Он рядом с тобой. Ka viņš ir pie tevis, ka tu tici tam, ka nekas man nespēj šķirt to vienu. Что ты веришь в то, что ничто нас не Tu разделит. esi tīrs šo vārdu dēļ, ko viņš tev Ты runā. очищен.
ради этого слова, которое проповедано. Amen. Tu attīries. Un tu Ты kļūsi par staru. очищаешься, и ты Un становишься šis, ветвью. šī dzīvība plūst caur И tevi. эта жизнь может течь через Viņa тебя. plūst caur tevi un viņa var ko darīt? Nest augļus. И это Amen. может приносить плод. Āmen! Amen. Un skatieties, И посмотрите, viens princips, ko es gribu izdarīt, Один Mateja evaņģēlija princip. 4, 26, 29. Mateja evaņģēlijas? Nē, Aha. Marka, es atceros, Marka evaņģēlijas 4. nodaļa 26, 29. Евангелие от Марка 4, 26-29. Tur ir līdzība И там притча par Dieva valstību. о Царстве Божьем. Un mēs mācīsimies par to. И мы будем учиться. Un šeit Jēzus saka, Иисус говорит, un viņš sacīja, tāpat ir ar Dieva valstību, kā, kad kāds cilvēks sēklu iemet zemē un guļ un ceļas nakti un dienu, un sēkla uzdīkst un uzaug tā, ka viņš pats to nenomana. и сказал, Царство Божие подобно тому, как если человек бросит семя в землю, и спит, и встает ночью, и днем, и как семя всходит и растет, не знает он. Zeme pati no sevis nes augļus pa priekš stiebru, tad vārpu, tad briedušus graudus vārpiņā, un kad augļi ienākušies, tad viņš sūta tuneļ sirpi, jo pļaujamais laiks ir. Ибо земля сама собой производит сперва зелень, потом колос, потом полное зерно в колосе. Когда же созреет плод, немедленно посылает серп, потому что настала жатва. Amen. Un tu redz to, ka Jēzus runā par debesu И ты видишь, что valstību. Иисус говорит о Царстве Божьем. Un šī debesu valstība ir tāda lieta, viņa ir tā kā И он говорит, sēkla. что оно как семя, Viņa iesējas tevi. оно посеяно в тебя. Viņi, šodien mēs sējam Dievu vārdu sēklas. Сегодня Tas мы ir debesu сеем valstības слово, sēklas. семя Слова Божьего, это семя. Paldies, Царство kungs, par Божьего. tavām sēklām И mūsu спасибо dzīvēs, тебе, mūsu Господь, sirdīs. за семена в нашей Аминь. жизни, в наших сердцах. Un viņš И saka, он говорит, kad viņi iemet zemē to его sēklu. бросают в землю. Mēs zinām, kur ir mūsu И мы zeme. знаем, где наша земля. Tā ir mūsu sirds. Это наше сердце. Tā ir mūsu sirds. Это nаше Ja mēs сердце. lasām, jā, ko Если Bībele мы saka, читаем, что Библия говорит. es kādreiz, es šeit liekas runāju par Мне кажется, я тут говорила об этом. tā ir brīnišķīga lieta. Kur Прекрасная Jēzus par вещь. līdzību runāja par, Где Иисус говорил par притчу, sējas sēklu. что сеятель семя сеет. Un ka sēklas tiek sētas mūsu sirdīs, Dievvārds И sēklas. семя, Jā. слово сеется в наше сердце. Tur rakstīts, vārds ir sēkla. И там написано, что слово это семя. Un Sātans nozog vārdu no sirdī. И дьявол ворует семя из сердца. Tātad Dievvārds tiek sēts Слово sirdīs. Божие сеется в сердца. Un kas par vārdu tiek sēts? И какое Viņš слово grib, lai сеется? šis vārds to saprasts. И он хочет, чтобы это было понятое Viņš слово. saprot vārdu Что par ты debesu понимаешь valstību, слово par о mīlestību. Царстве Божьем и его Es любви. tavos ar principu tagad Я vienkārši. делюсь сейчас принципом. Amen. Un šeit viņš И saka, тут он говорит, ka tu nemaz nemani to, что ты даже не знаешь, не замечаешь то, kā tas viss aug tevī, как все это rастет в тебе, kā tas viss mainās tevī. как это все меняется в тебе. Kad tu pieņem viņu vārdu patiesību, Когда ты kad tu pieņem принимаешь viņu vārdu истину dzīvību, Его, tas maina tevi. это меняет тебя. Redz, šis cilvēks, viņš guļ, И ты видишь, человек viņš спит, ceļās, viņš встает, dara savu dzīvi, un он viņš живет своей жизнью, nakti dienu, bet ночь, день, sēkla uzdīkst un uzaug. но семя возрастает, всходит и растет. Un viņš nemaz to nedomā. А он даже не замечает этого. Viņš nemaz nenomā, Он nezina даже не to. замечает и не знает это. Viņš vienkārši ir izdarījis principu, Он просто исполнил принцип, ielicis sēklu savā sirdī. положил семя в свое сердце Un nav rāvus ārā to, и не вырывает его, nav mainījis to. не меняет его, Amen. Nav viss, kas šais laukā. не vырывает. Un paskaties, zeme pati no sevis nes augļus. Земля сама собой производит. Zemei ir tāda lieta. У земли есть такая вещь. Zemei ir tāds princips. У земли есть такой принцип. Viņa pati no sevis. Она сама собой это делает. Un ziniet, zemē ir tā. И у земли так. Visu, ko tu tur iesēsi,
все, что ты туда посеешь, Absolūti visu, ko tu все, iesēji что zemē, ты туда посеешь, в землю, tas tur izaugs. оно там вырастет. Tāpēc paskaties uz savu dzīvi. Поэтому посмотри в свою Tev жизнь. nav daudz jāanalizē. Тебе не надо много анализировать. Tu uzreiz vari pateikt, ko tu tur esi sasējis. Ты сразу можешь сказать, что ты насеял, Tāpēc, ka tas ir izaudzis tavā потому dzīvē. что это выросло в твоей жизни. Jo tava sirds, Потому что твое сердце, viņa ir tāda radīta, оно таким ka сотворено, viss, ko tu ieliksi savā что sirdī, все, что ты вкладываешь в свое сердце, viss, ko tu ieliksi savā sirdī, все, что ты вкладываешь, jebko vai labu vai sliktu, все равно, хорошее или плохое, tas nesīs augļus tur, это будет приносить плоды. tas uzaugs tur, Оно вырастет там, tas izaugs tur. оно вырастет там. Amen? Tā ir sirds radīta, tāda sirds. Таким сотворено сердце. Atcerieties, kad ir runāts par tām Помните, как sēklām. было сказано Labi, tu teiksi, ko tad man darīt savā dzīvē? Ko tad man darīt tagad savā в dzīvē? своей жизни? Что мне делать? Sēj Dievvārdu sēklas. Сей семя Слова Божьего. Sēj Dievvārdu. Brāļi, māsas, Bībele Сей saka, Слово. И Библия говорит, Dievvārds ir dzīvs что Слово un живое spēcīgs. и действенное. Un viņš spiežas И iekšā. оно проникает внутрь. Viņš spiežas līdz kamēr pāršķir. Проникает до разделения. Viņš ir tas, kas tavs domas un noliek visu pa plauktiņiem. Разделяет и ставит твои мысли по полочкам. Dievvārds ir dzīvs un spēcīgs savā dzīvē. Слово живое и действенное в твоей Viņš жизни. ir dzīvs. Оно живое, Viņš ir dzīvs. живое. Dievvārds ir dzīvs. Слово Божье – это жизнь для Dievvārds ir тебя. tavu uzvar priekš Это tevis. твоя победа. Halleluja. Amen. Ņem Dievvārdu. Ēd Bīri Dievvārdu slova. patiesību. Lasi Dievvārdu patiesību. Читай истину Слова. Lasi žēlastības Читай vārdu. слова благодати. Amen. Ziniet, Amen. Знаете, ko es gribu izlasīt jums? я хочу это прочитать вам. Cik ir pulkstenis? Сколько времени? Tad mēs beigsim noteikti. И тогда мы закончим. Paskatieties, ko šeit Bībele saka. Посмотрите, что тут говорится в Библии. Ziniet, jaunajā derībā, brāļi un Знаете, в māsas, Новом Завете, братья и сестры, es man liekas, to kādreiz es runāju, мне кажется, я говорила уже об es этом, gribu runāt arī par to, es gribu runāt daudzreiz, visu, но я visu. хочу говорить об этом везде, много Kad раз, mūsu pestīšana, что наше спасение, mūsu glābšana, наше искупление, viņi nav atkarīgi no mūsu darbiem. оно не зависит от Un наших дел. principā viss, ko tu jaunā derībā vari И dabūt, все, что vai ты izdarīt, можешь получить в Новом Завете, tas все, ir что ты vienkārši можешь pieņemt сделать, ticībā Kristus nopelnu. это только принять верой заслугу Иисуса. Tu pieņem ticībā Kristus, priņemajies Jēzus Dievu. Kristus nopelnu. Верой заслугу Иисуса. Tu vari apkarināt sevi ar visu Ты kaut ko. можешь обвесить себя всяким разным. Bet, ja tu izlasi apustuļu darbos, ko Но если ты pateic читаешь no Деяния, Jeruzālēmas brāļi, ko pateic Что pagāniem, kā viņiem ir говорили? jādzīvo, В Израиле братья о язычниках, что им надо делать? es nezinu, tur nekādas augstās prasības nebija. Jā. Там не было высоких требований. Mēs šodien kristieši А мы dzīvojam сегодня христиане живем ļoti nospiesti un apsūdzībās, очень подавленные в осуждениях, reliģiozās в apsūdzībās. религиозных осуждениях. Daudz iemeslu dēļ, daudz tāpēc, ka tā ir По sludinās, разным tāpēc, ka причинам, tā потому ir что там daudz iemeslu dēļ. проповедовалось, по разным причинам. Bet mēs daudz dzīvojam Но nosodījumos. мы очень много живем в Jūs paskatieties uz осуждениях. savām dzīvēm, cik jūs bieži Посмотрите vien на свою nosodāt жизнь, sevi. как часто вы себя осуждаете Attiecībā pret Dievu, es domāju. по отношению к Богу, я думаю. Bet Dievs nekad netiesā jūs. А Бог не осуждает вас. Viņš visu sodu ir uzlicis Jēzum Kristu. Он весь суд возложил на Иисуса. Viņš vēlas, lai jūs pieņemtu patiesību par to, ko Он viņš хочет, ir чтобы izdarījis. вы приняли истину, что Он сделал. Amen. Iedomājieties, pats vārds atgriezties, ko nozīmē. Что значит само слово «покаяться»? Lielākai daļai pakājas, tas Для ir многих pelnos, покаяться – это значит посыпать себя пеплом, depresņaks, депрессия, puņķi, сопли, asaras,
слезы, apsolījumi tam kungam, обещания Господу. runčuk nemūžam, Больше никогда. tas vairs neatkārtosies kungs. Это больше не повторится, Господь, Līdz nākošai reizei. до следующего раза. Un atkal tu celies. И опять ты Zini, kāpēc tu встаешь. krīt visu И laiku? знаешь, почему ты постоянно падаешь? Tāpēc, ka grēka spēks ir bauslībā. Потому что сила закона, сила греха в законе. Grēka spēks ir bauslībā. Сила греха в законе. Katru reizi, kad tu uzņemies uz sevi Каждый kaut раз, kādas когда apsolījumus, ты atbildības vai Берешь на себя likumu kaut kādu, какой-то tu закон, izpildīsi. какую-то ответственность на себя, что ты O, es исполнишь. izpildīšu, kungs, es Я vairs это to nedarīšu. исполню. Я это больше так не буду. Tas nenozīmē, ka tās lietas varbūt tiešām ir sliktas tavā dzīvē. Это может быть действительно плохие вещи в Bet твоей princips, жизни. kādā veidā tu gribi atbrīvoties no Но viņām, ir принцип, atklāts. как ты хочешь избавиться от них, неправильный. Jo mēs bieži vien domājam tā, ka Потому что jā, нам часто Jēzus Kristus кажется mūs так. ir izglābis. Да, Иисус Христос нас спас. Halleluja, viņš tagad Аллилуйя. piedeva manus Он grēkus простил мои грехи. līdz šim. Вот до этого. Un tagad И теперь viņš saka, он говорит, tu davai dzīvo svēti tagad. ну теперь давай живи свято. Un tu centies dzīvot svēti. И ты стараешься жить свято. Halleluja, man bišķi sanāk, Чуть-чуть sanāk. получается, чуть-чуть получается. Bums! Nokrīt. Бум! И упал. Oi, nesanāca. Ой, не No, получилось. slikti, slikti. Ну, плохо, плохо. Nu, taisnais krīt 120 reizes celēs augšā, Ну, davai atkal праведный centies. много падай, давай вставай, Labi, es опять atkal старайся. es vairs nedarīšu Хорошо, я tā. больше так не буду, я Lūdzu, постараюсь. piedod man. Господь, прости Es esmu меня, grēcīgs. я грешен. Un atkal tu esi. И опять ты идешь. Atkal blidim babām. И опять бабах. Kāpēc tu krīti? Почему ты падаешь? Kāpēc tu vienmēr krīti? Kāpēc tu Почему ты nevari постоянно brīvs? падаешь? Tāpēc, ka tu dzīvo bauslībā. Но ты живешь в Tu gribi законе. nopelnīt šo Ты brīvību. Tu хочешь tu заслужить centies эту šo brīvību. свободу. Ты стараешься получить эту свободу. Kur tajā pat laikā Но в то же самое время Dievs saka, Бог говорит, tu esi brīvs. ты свободен. Brāļi, māsas, ziniet, pirmie Bratья и vārdi, ko сестры, Svētais Gars pateica manā sirdī. Знаете, какие первые Pēc слова jaunpiedzimšanas. Дух Святой сказал мне после того, как я родился свыше? Es biju Dievu priekšā, es biju Я был перед uztraucies, Богом, я нервничал, man trīcēja rokas, у меня дрожали руки. un es kā parasts pagāns, И как раньше, будучи kad язычником, es uztraucos, tad var я uzpīpēt. волнуюсь, значит, надо закурить. Un es paņēmu savus cigaretes, И domāju, я взял свои сигареты. halleluja. Аллилуйя. Es biju tāds, es paņēmu cigaretes. Я взял сигареты, Jā, tāpēc, ka tas ir normāli uzpīpēt pēc. потому что это нормально. Pēc pārdzīvojuma, jā. Покурить после сильного переживания. Un es zinu pirmos vārdus, ko И saka первые Dievs saka. слова, что я услышала от Духа Святого. Tev to nevajag. Тебе это не надо. Tu esi brīvs. Ты свободен. Jā, Я сказал, да, jā, es esmu brīvs. да, я свободен. Kas sākas pēc tam? Что было потом? Tas ir cits stāsts. Это Šodien уже es esmu другая brīvs, история. bet jā, Сегодня я свободен, да, jā. да. Es lūkojos, tā kā Pēters. Я Izkāp no как laivas, Петр вышел из лодки brīvs, un sāk skatīties to, и начал смотреть вокруг. bet reku tas cilvēks, kas man evaņģēli pasludināja, А тот viņš arī человек, что rīko. проповедовал мне Евангелие, он тоже курит. Tā bija interesanta vide, kur es atrados, jā. Это была интересная среда, где я находился. Bet tas ietekmē man sirdsapziņu. Но это повлияло на мою совесть. Nevis vārds ietekmē man sirdsapziņu. Не bet слово apstākļi, повлияло, domas, saprotiet, а cik tas ir, cik обстоятельства, tas viss ir, мысли. Понимаете, насколько все это, cik spēcīgi mums ir jāpieņem Dieva patiesības как mūsu сильно dzīvēs, нам lai, надо принять истину Слова. jā, pēc tam Dievs dod žēlastību, es atkal Да, atgriezos Бог no дал tā un atbrīvos, kad es sāku благодать, что apliecināt. я принял lai- это и jā, снова bet освободился. stāsti te par to, Но не об этом рассказ. ja kāds man būtu bijis blakā un pateicis, Если бы кто-то рядом был и сказал мне тогда, tu zini, ka tu esi tagad atbrīvots. ты знаешь, ты теперь Skaties, освобожден. Bībele saka, ka tu esi brīvs И no šīs Библия lietas. говорит, ты Tev свободен. vairs nav jādara šīs И lietas. тебе больше не надо это делать. Tu esi atbrīvots. Ты освобожден. Tu esi brīvs no tā. Ты свободен от этого.
visu nedarīt. А я могу так не делать? Tev viņš nav jādara. Тебе не надо это делать. Ты свободен. Amen. Jā. Un tā ir Dieva patiesība. И это истина слова. Mēs esam atbrīvoti. Вы Ziniet to, освобождены. Вы знаете то, tas vecais cilvēks, тот ветхий человек, kas dzīvoja kādreiz tevī, который когда-то жил в тебе, viņš ir miris. он умер. Tu viņu vairs nevar atrast. Ты его уже не Un можешь es, piemēram, найти. es gribētu atrast savu māsu veco, to, kas bija. Я бы хотела найти Un viņa ту stāv прежнюю vairs. сестру мою. Ее больше нету. Varbūt viņi man grib atrast veco brāli, to, kas bija. Она, Un может mēs быть, tur, хочет найти того ko tik mēs tur прежнего nedarījām, kas брата, un kā bijis ir un чем viss, мы bet, только не bet tā занимались, vairs что nav. мы не делали. Но этого больше нету. Viņš ir jauns radījums. Он новое Un творение. viņa ir jauns И radījums. она Un новое tu esi jauns творение. И radījums. ты новое Un mēs visi esam творение. jauni radījumi Jēzu Все Kristu. новое творение в Иисусе Христе. Tu esi miris. Ты умер. Tu esi vaļā kļuvis no vecās dabas. Ты освободился от ветхой природы. Viņas vairs nav. Ее больше нет. Viņas vairs neeksistē. Ее больше не существует. To saka Dievvārds. И это говорит Слово. Bet tu vari dzīvot Но ты apstākļos. можешь жить в Ziniet, Pāvils teica, обстоятельствах. Знаете, Павел говорит, mūsu ciešanas, наши страдания ir nenozīmīgas. незначительны. Viņš tas, ja Если mēs lūkojamies uz to, мы взираем на то, kas neredzams, что невидимо, nevis uz to, kas redzams. а не на то, что видимо. Dievvārds И ir Слово neredzams, Божие. viņš ir mūžīgs. Viņš teica, jo laicīgais, Ano, ir laicīgais un mūžīgais. Ja, viņš И ir, там говорится, jo laicīgais, jo redzamais ir laicīgs, bet видимое, neredzamais ir mūžīgs. Amen? видимое не Uz ko вечно, tu vērsi savus acis? невидимое вечно. Uz ko И tu на что ты fokusējies? смотришь, на что ты Tas фокусируешься. noteiks, kā tu dzīvosi. Это то определит, как ты Ja tu живешь. fokusēsies uz redzamām lietām, И если ты фокусируешься на видимые вещи, tad tas, tu visu to spektru baudīsi, visu то to ты spektru, kas ir. насладишься всем этим спектром. Bet tu lūkosies to, ko Dievvārds saka. Но если ты взираешь на то, что Слово говорит, Dievvārds spēj mainīt šīs lietas. то Слово, оно способно менять вещи. Tas Dievvārds, kas dzīvo tavā sirdī, То Слово, которое живет в твоем сердце, tas ir tāds pats vārds, это то же самое Слово, ko Dievs ir pasakījis, которое Бог сказал, lai top gaisma. да будет свет. Tas ir tas pats vārds, Это то же самое viņam ir tāds Слово. pats spēks, У него такая же сила viņam ir tāda pati autoritāte. и такой же авторитет. Amen. Bet viņš nestrādā vienkārši stāvot uz plaukta bībelē. Но оно не работает просто лежа на полке. Viņš strādā tad, Оно работает kad тогда, kristietis piepilda viņu savu sirdi когда христианин наполняет им свое un сердце sāk apliecināt šo и vārdu kā savu начинает dzīvi. исповедовать это слово в своей жизни. Ziniet, И знаете, vārdi ir mūsu kalpi. Tā vesela tēma, par это ko целая varbūt тема, о чем citreiz. говорить, что Bet tā ir слова ļoti interesanta наши tēma, kad слуги. vārdi ir mūsu kalpi. Слова это наши Jūs слуги. zināt, kā Bībelē sacīts, Как в Библии kad Dievs сказано. pasacīja, ka mans vārds atpakaļ Bog neatgriežas, сказал, что bet мое viņam ir слово jāizpild не tas, вернется kāpēc тщетно, viņš ir но sūtīts. исполнит Jūs то, redzat Dievu зачем principu, оно kā послано. Dievs Видите strādā. Божий Viņš принцип, izsūta как Он vārdu, работает. un vārdam Он ir jāizdara посылает tas слово, darbs. и слово должно Un viņš произвести какое-то neatgriezīsies pie manis действие. atpakaļ, И оно Dievs saka, kamēr viņš nebūs izdarījis šo darbu. пока оно не исполнит то, зачем послано. Amen. Un ziniet, mēs esam И radīti pēc viņa знаете, tēla un мы līdzības. созданы по его образу и Un arī mēs подобию. esam aicināti valdīt šajā pašā virzienā. Править в том же направлении. Runājot vārdus par savu Говоря dzīvi, слово runājot на vārdus par своей apstākļiem, жизни, runājot говоря Dievu слово vārdu над par savu dzīvi, обстоятельствами runājot Dievu своей vārdu жизни, par visām situācijām. говоря Jēzus, слово над ситуациями. Romiešu karējums teica, viņš teica, И римский es neesmu cienīgs, kad tu nāc manā. служитель говорил, воин говорил, я не достоин, чтобы ты пришел ко мне, Sūti, saki tik vārdu, но скажи только слово. saki tik vārdu. Скажи только слово. Jēzus teica, o, kas tu tici. Иисус сказал, какая великая вера. Citiem vajadzīgas zīmes, eļas, Kому-то pārvalki, нужны, vēl viss šīs te lietas. Jā, cik tā vajag. Масло, чудеса, еще что-то. Bet principā, pašā būtībā, pašā Но- pamatā, pašā Но в самой saknē, основе, в самом корне tev ir vajadzīgs tikai vārds. тебе нужно только слово. Tev ir vajadzīgs tikai viņa vārds. Тебе нужно только его Vārds, слово. ko viņš ir pasacījis. То слово, которое он сказал. Jēzus vārds.
Слово Иисуса, Его Слово благодати, Его Слово жизни. Es nepateicu raksturvietu. Es gribēju teikt, ka jūs esat brīvi, un es nepateicu raksturvietu. Я хотела сказать, что вы свободны, но не сказала это местописание. Labi. Хорошо. Ne, to es neteikšu. Это я уже не буду говорить. Viss, amen, brāļi un māsas. Es ceru, ka tu kaut ko esi Я saņēmis. надеюсь, что ты что-то получил. Es ceru, zini, Я надеюсь. nevis es ceru, tad es Не то, что я zinu, надеюсь, я ka tu esi знаю, saņēmis. что ты Ziniet, kāpēc es получил. zinu, ka tu esi Знаете, saņēmis? почему я знаю, что ты получил? Tāpēc, ka es uzticos viņam. Потому что я доверяю Ему. Man patīk, kā Pāvils teica. Мне нравится, как Павел Viņš saka, сказал. es ticībā Я rakstu поверю, jums vēstuli. пишу вам Un письмо. ticībā tam kungam И поверив Господа, es uzticos jums, я ka доверяю, jūs nepieņemsiet svešas domas. что вы не примете чужие Amen. мысли. Tāpēc arī es varu ticēt tam И kungam. поэтому и я могу Ka viņš доверять ir Богу, tas, что ziniet, brāļi, Он mās, тот, viņš ir tas, kas знаете, šodien baro Он тот, draudzi. кто сегодня кормит, Halleluja. Viņš ir tas, kas rūpēs par jums, viņš ir Он tas, тот, kas кто stiprina jūs, заботится о вас, viņš ir tas, kas укрепляет вас iepriecina jūs. и утешает вас. Amen. Halleluja. Paldies, Tev, debes Tēvs. Спасибо Тебе, Отец Mēs Небесный. slavējam Tevi, Kungs, Мы славим Тебя, Господь, par Tavu žēlastību, за Твою благодать, par Tavu mīlestību, за Твою любовь, par Tavu svētību. за Твое Mēs благословение. pateicamies Svētais Gars, kas tu strādā Благодарим, Дух un Святой, что Ты darbojies mūsu работаешь, vidū tiešām. действуешь среди нас именно сейчас. Halleluja. Paldies, Tev, Спасибо Тебе par Tavu vārdu. за Твое Слово. Mūsu vārds ir dzīvs, Твое Слово живое, spēcīgs, действенное. mūsu vārds ceļ mūs, И Твое Слово поднимает Stiprina нас, mūs, укрепляет нас, maina mūs, меняет нас, dod dzīvību дает mūsos. жизнь в нас. Halleluja. Paldies, Tev, Kungs, ka Спасибо Tavs Тебе, vārds Господь, что Твое Слово ir tas, kas mūs ir atbrīvojis то, что освобождает нас no nāves un grēka, от смерти, от греха, от погибели, no tiesas, от no суда, nosodījuma, от no осуждения, ļaunuma. от зла. Paldies, Tev, ka Tu mūs esi Спасибо, atbrīvojis no что Ты šī. освободил нас от всего этого. Halleluja, Jēzus. Aleluia. Во имя Иисуса. Aleluia. Во имя Иисуса. Аминь. Halleluja.